La temo estis interreto, ĉu ne? Jes. Ni decidis interparoli pri la temo de interreto, por tio ke preskaŭ ĉiuj homoj nun uzas interreton por komuniki, por legi novaĵojn kaj por diversaj multaj aliaj aĵoj. Fakte, unue ni devas rememori vortoj, kiujn ni uzas dum interparolo pri interreto, kaj estas la specialaj vortoj, kiuj homoj uzas dum parolado pri tiu temo. Aŭ por paroli, jes, por diskuti pri tiu temo. Por diskuti pri tiu temo. Kaj fakte ĉiuj uzas en ĉiuj komputiloj aŭ en poŝtelefonoj retumilojn. Tio estas la speciala programo, kiuj donas al ni, aŭ kiuj donas al ni, kiu montras la paĝojn? Kiu montras la paĝojn en la interreto kaj kun la helpo de tiuj retumiloj ni povas legi kaj spekti tiujn paĝojn. Kaj nuntempe homoj uzas interreton preskaŭ ĉie, kaj preskaŭ ĉiuj homoj havas poŝtelefonoj, kaj en tiuj poŝtelefonoj estas konektataj al la interreto, kaj fakte ni havis interreton kun ni preskaŭ ĉie. Kaj ni povas konekti interreton kun la helpo de niaj komputiloj, ke plu, ke ni Kio ankoraŭ? Kiu ankoraŭ ni uzas ofte nun en la reto. Mi pensas, ke multe da homoj uzas sociajn retojn kaj faras afiŝojn en tiuj sociaj retoj. Kaj por uzi specialaj paĝaroj, specialaj, ekzemple, por uzi paĝaroj de sociaj retoj, ni povas uzi ne nur retumilon, sed ni povas uzi specialajn aplikaĵojn, kiujn ekzistas, ekzemple, por tiuj sociaj retoj. Kaj ni povas elŝuti aŭ alŝuti ion el socia reto aŭ el la reto aŭ en la reto. Kaj kiel ni elŝutas ion, ni havas ion el interreto. Kaj kiel ni alŝutas ion, ni donas ion al aliaj homoj. en interreto. Prave. Kaj pri kiu ni povas paroli, kiel ni diskutas ĉi tiu temo, ni povas, aŭ ni devas paroli pri sigureco kaj pri privateco. Kaj mi pensas, ke tiuj aĵoj estas tre konektaj unu kun alia. Konektitaj, jes, inter si. Estas tre konektitaj inter si, kaj nuntempe ni devas esti tre singardaj, dum nia uzado de interreto. Kaj se ni parolas pri sigureco, ni devas paroli pri la pasvortoj, ke ni devas havi diversajn pasvortojn por diversajn servoj aŭ por diversajn paĝaroj en interreto. Kaj fakte ni devas gardi tiujn pasvortojn en la loko, kie aliaj homoj ne povas vidi ilin. Jes. Ekzemple, speciala programero, ĉu ne, kiu... Jes, ekzistas specialaj ĉifras tion. Specialaj programoj por fari tiujn pasvortojn kaj por gardi tiujn pasvortojn. Sed mi fakte ne ŝatas uzi tiujn programojn kaj mi gardas miaj pasvortoj en paperoj. Skribitaj en paperoj. Nu, multaj homoj faras tiel, jes. Sed fakte nuntempe ekzistas tre multe da servoj kaj tre multe da paĝoj en interreto, por kiuj ni devas havi tiujn pasvortojn, kaj fakte mi ne povas imagi, fakte jes, mi ne povas kalkuli numeron de tiuj kvanton, jes. Mi ne povas kalkuli la kvanton de tiuj pasvortoj. Nu, vi bezonus kajeron por havi ĉiujn viajn pasvortojn, aŭ ion tian, ĉu ne? Nu, fakte mi havas.